Morgu lobi brada nanga sisa. Tide na fodewroko 10 februari 2022. Begi wakti, 00 yuru go miti twinti na fo yuru, Paramaribo Centrum. Begi wakti, 00 yuru go miti twenti na fo yuru, Paramaribo Centrum. A dei wortu: hemel na a hemel fu Masra, ma grontapu a gi na libisma. Hemel na a hemel fu Masra, ma grontapu a gi na libisma. Psalm 115, a versi 16. A lerwortu fu tide: a sma di kisi furu, den o aksi fu gi furu, èn a sma di kisi moro furu, den o aksi fu gi moro furu. A sma di kisi furu, den o aksi fu gi furu, èn a sma di kisi moro furu, den o aksi fu gi moro furu. Lukas 12, vers 48. A singi fu brada Clarence Breeveld. Wan kondre krin moro dei. Efu wi e bribi, wi o si en krosibei, bika drape Masra Gado de. Fu gi unu wan switi tanpe ini hemel, ini hemel, yanda sei. Wi sa miti na da moi watrasei. Ini hemel, yanda sei. Wi sa miti na da moi watrasei. Wan kondre krin moro dei. Efu wi e bribi, wi o si en krosibei, bika drape Masra Gado de. Fu gi unu wan switi tanpe ini hemel, ini hemel, yanda sei. Wi sa miti na da moi watrasei. Ini hemel, yanda sei. Wi sa miti na da moi watrasei. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa, blesi.